Agent 540! Napalabas na ospital ni Agaton, gapo iti nakaro apanaguyak na. Si Marong Karmot ni Doña Josefa iti ospital, ket iso amin ang tinaggastos, wano nagbayad iti ospital. Ngem ada kondisyon da ito'y ngagtrabaho a libre ni Flor iti mansyon na. Saan mo't anakapagkadkad ni Flor iti dayta kondisyon? Iti mo't away, nagdamdamag ni Leonardo ken ni Inga, no sa dino ti pakasarakan na ken nilakay Agaton. Iti panagmaymaysan Agaton iti Ruarte Mansion. Adda sa balya nadlaw nang aramiden dagiti tao ni Doña Josefa. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapauluan. Agent 540! Agaton, mapan kay jay mansyon. Ado tagur uray ijay at trabahwam. Doña Josefa. Anyat ar-aramiden ni Agaton giti Ruarte Mansyon. Kat nakita na pa dagiti sampul ti marihuana anag kapoy ti adayo at talon. Agamsa na bali. Awan matla ti maaramidan na. Nanyaman tinakita na, saan ba't la makaipulong kadagiti otoridad? Inga, ayan ti asawam. Ay na, nasapa na pan ijay talon, Tata Agaton. Kasta kaday? Ungayam, kumusta kayo ngay, Tata Agaton? Nasaya at matata nakapasyar kayo dito'y away. Wen, nasaya at matentirik nak. Adda ka din napatid nga ibagayo kinilakay ko. Adda kumaa ang amlakmat na danon dito'y balayaw. May papanitian niya, Tata. Ay, isulangan ti pangibaga aktaw, Inga. Ay na, rabiinton ano agawid dito'y balay. Ay, kahit sa paagto ti umainton bigat, Sige nga ro, Tata. Ay, ungayam. Adda mang sapsapul kada kayo. Asinaw? Ate nasaya at Tata. Mapan kayo ijay sigod apag nanaadan nyo akalapaw. Imyan ijay ti lalaki. Nay, kanya nga ta ti gagara na kanya. Di namot imbaga. Natayag a lalaki kan mayat ti pamagina. Mala, dumagasak man nga rod iti ayad na. Amangan mo't no napatagngag pa iso ti ibaga na kanya. Tata Agaton, napatagtigagarak ka na kayo. Anya day tabarok. Saan ka di nabayag a panawin ang nagsirsirbi kayo dito yung asyenda ni Doña Josefa? Wen, barok. Tata, awan ka diti sa bali ang mapalpali iwyo dito yung nalawa kataltalunan ni Doña Josefa? Awan met barok. Malaksid iti kinaulpit ni Doña Josefa kadag iti kakadwa ka manalon. Ken, sana patas ti bingay no panagaapit. Anya? Saan laday ta barok? Adda baro apagan nurutan ni Doña Josefa. Anya day Tata? Kadag iti amen aman nalon. Masweldoan dalaagan iti binulan. Kasta ka di? Aguray ka baraw. Asino tinangibaon ken ka nga umay agpaliw dito asyenda ni Doña Josefa? Impluensyado a tao, Tata Agaton. Iso tinangibaga kanya kit impormasyon. With no ti karkar na mapaspasama kitag lawlaw ti asyenda. Tata, amom launay ti tao nga ibagbagak. Mabalin na kadwaan ngagpagnapag na iti kataltalunan, Tata Agaton? Oo na. Kabalan pa'y matibagik ti agpagnapag na uno magna iti adayaw. May kabarok. Ipasyar ka iti kataltalunan. Tata Agaton, agpatingga tayo pa ditoy.
Santa pa yan, nasursur amin ti daga barok. Marikna ka na bandog kayong tata. Agi na natayo pa. Ne. Pogi kayo lang, tata? Di nakpakadanagan barok. Sapil ako ma. Tada maduktalan tayo dito. Nabayaga panawan ajak bimadek iti daytoy apaset ti daga ni Doña Josefa. Kasta ka di. Uwan barok. Manipod awanan ni Don Enricaw. Jakun nagsawsawar. Iso jakmet amaw noan niya ti mapaspasamak ditoy. Tinasayat. Agi na natayo pa tata. Kalpasan na. Ituloy tayo tumanan ti magna. Doña Josefa, maganggangon dagiti daduma marihuana. Talo pengal daw, mabalinan nga ilako kadagiti suki tayo. Nasayat nga rod no kasta. Apag iso, madam, umadanin ti panag-eskwela. Napigsa ti produksyon ti marihuana, no may lako kadagiti estudyante. Saan laa dito iti mapuruwakan tayo iti marihuana? Nadikat may biyahe pa'y kadagiti na duma-duma a lugar. Wan, madam. Akurek ka. Nagmalmalamadyak nakita ni Agaton dito'y mansyon na. Ha? Nagado ti trabaho dito'y. Pumanaw kit din. Mga no napanijay away, madam. Santos, paliiwan man amin atig na itilakay. Ne. Apay ka di, madam. Nakita na dagiti sampel ti marihuana nga ibababayo iti kuliglig iti namin sangal daw. Anya? Nagbidutak, Santos. Iti anya, madam? Nila ko man flor ti inayapak dito'y balay. Ha? Agam sana bale. Agtrabaho latan ni Flor kanyak nga awan bayad na. Gapo iti gastos ko iti ospital. Kanti may gatang iti agas ni Agaton. Agam, madam. Masigurado yu kadi adag iti marihuana ti nakita na? Wan, ng panagkunak kat di na amuray jay. Isuanas kanti panaganat, Santos. Nalawa adagati na kaimulaan dagiti marihuana. Sayang tidakkel agatad nga inyinvest ko, numadataon lang. Madam. Basta paliiwam tigaraw dayjay alakay. Ay, iti dayta banda ti papananta barok. Ay, to dayta ti masakupan ti daga ni Doña Josefa. Nalawa talaga ti... Ay. Tatagaton, mabitlahin. Sino dagiti nakatakder iti kamaisan? Amoyo ka di ida, tata? Agure ka. Awan, mailasin ko ida barok. Ti may sakit. Asawa ni Inga. Tatagaton. Adda imot da paltog. Ha? Lumiklik ta katakwada. Manglikaw ta. Kasla da babantayan da. Apay nga da imot da apaltog. Gusto pala di impormasyon yung pagada kanya. At nakarkar na mapaspasama kiti masakupan ni Doña Josefa. Ang manyang iti bambantayan da barok. Mapitlan tata. Urayin tak ditoy. Adamapan ko kitaan. Anya? Basta urayin takon ditoy tata. Positibo. Marihuana dagiti na ibait-bait ka dagiti na imula mais. Datakilin dagitoy. Isumot lagayam nga adag bambantay dito yung armado. Adag tarong ditoy. Aglinggadak iti kamaisan. Sapay jak na alat ta spy camera. Agsubliak ditoy. Ta ibidyok dagiti na imula a marihuana. Flor, itimplanak man iti kapeg. Wen, madam? Mapit lang, Flor. Apay, madam? Sa dinutayan ti amam. Maluman. Diyak mo, madam. Imposible adi mo amo. Katda kayo ti kanayon nga kuy-kuyog. Nadakamat na lakanyak ang mapan iji away. Ang
Mumatlagayam. Ibagamkit din kanya kadi mo amo tinapanan na. Madam. Wala. Itimplaan nak iti kape. Kalpasan na. Masahyan na. Wan, madam. Anya tinakitang barawk. Tatagaton, positibo. Anya? Adda na imula ang marihuana iti daga ni Doña Josefa. Anya? Naibait-bait ka dagiti mais. Diyos ko. Idi ni Don Enrico ti mangimat-mataon. Ket awan mo tinaimula akakasta. Ket naduras ti maap-apit ka dagiti taltalon. Tata, dayto iti kayat ko asulbaren. Ay, Diyos ko. Adagayam sa bali ang mapaspasamak dito'y adyak amaw baraw. Tatagatan. Ano saan agapukin ka? Ay, jak na abwan da ito'y. Tata, adupay tinas ka na doktarat. Kat kalpasan da ita. Urnungag amin ang naalak ebidensya. Ipakaamok ka dagiti tagapideya da ito'y abanag. Sa dino tinapanan nyo, amang? Napanak ije away. Sinarong karak dagiti kakadwa ije ay. Sapsapulin na kayo ni Doña Josefa. Ay, Flor, ada ibilin ko ken ka anak. Anya dayta, amang? Agan-anad ka ni Doña Josefa. Apay? Daka mo no kasano nga ilawlawag ko ken ka daytoy. Anya ka di dayta, amang? Dakas a tao ni Doña Josefa. Iso nga isaganang tibagay. Saan nga agnanayon amarigrigat ka? Anya ti kaya ti asawan, amang? Ay kuha ay dumteng to ti aldawa maawatan dagiti ibagbagak. Si kanto ti asitgan dagiti marigrigat. Anya? Mariknak anak kau. Umadanin ti aldaw asi kati mangaywan kadagiti tao. Talaga adi ka maawatan, amang? Kunak no awanen tinamnama ama amwam pa iti kinapudno. Iti kinataom. Anya? Amang, anya akin na taok ti ibagbagayo. Maturog tan. Dahito iti tandaan Ada na pintas agasat nga agur-uray ken ka. Matikawak kadagiti imbagbaga ni amang idirabi. Anya nga tati kayat nang ipaawat kanyak. Siyak ka no ti asit ganto dagiti tao. Flor? Apay, Santos. Ibon ka mapan ni J. Cabisera. Anya ti aramidak ijay. Bagatam J. Dakalakarton. Tepan mo itigayam ni Doña Josefa J. Cabisera. Anya? Kabala mapagkatan da Jay. Tanalagan laan. Anya ti linaon ti bagkatag a karton? Di ka nagdamag pa Basta ramidem ti bagbaga. Jak am mo ti ibagbagam a tao apang tedak iti karton. Ala, dumngag ka ti bagakan ka. Ken no anya ti rumbeng nga ramidem. Anya ti linaon ti karton. Anya mo ti pagbanagan ti panagpalpaliw ni Leonardo. Gagayem, di uliwan na denggen, ti tuloy ti serye tayo italawas, iti drama tayo anapaulwan. Agent 5 Kuro! Insurat para iti radyo, ni Sagani Yalong Bolyeser, ken itimat direksyon, ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.